Взрослая жизнь Вероники Ваулиной. Ӟечбуресь! Ми азьланьтӥськом видеоблогмес. Кыӵе туннэ нуналлы тодыны потэ ке, мон али ик верало. Туннэ мон гожтӥ «Мон егит» программа. Съёмкаос вал, и отын мон егитъёсын вераськи, ну, туж тунсыко ортчиз со милям, соос шуизы «Эктоника» пумысен. Куке асьмелэн милям ужрад вал Бадӟым удмурт диктант, тодӥськоды дыр, отын куноын вал Юмина Татьяна, но озьы ик Саша Бикузин нуиз со эфирез. Ну, шуизы, Сашалы пе туж кельшымтэ, кызьы со нуэ эфирез, но мон шуысал тазьы. Со «Эктоника», со спецвыпуск шуод-а, мар-а, ӟучком вераса, малы ке шуоно, со сӥземын вал визьмо ужрадлы, кудӥз диктант, со серьёзный, туж сыӵе уж вал милям, соин ик Саша, мон шуысал, быгатӥз нуыны сое, со вал сыӵе серьёзной воргорон, визьмо, нуиз, тыршиз вераськыны, солэн, ну, со быгатэ ук нуыны, тодӥськоды, но нош милям тани нуэмы «Эктоникалэн», ми серекъяськом, мыняськом, оло мар но сярысь вераськиськом, милям сыӵе, шуом, «Эктоникамы» ортче капчи мылкыдын, серекъяса, сыӵе несерьёзной, кӧня ке блондинистой, шуом, ортче, соин ик вождэс эн вае, сыӵе ужрадъёс, эшъёс, одно ик кулэ, Бадӟым удмурт диктант, мон малпасько, вуоно арын одно ик луоз. Туннэ кин луоз «Эктоникаын»? Туннэ милям «Эктоникаын» Анна Плотникова. Возьмалэ, эшъёс, ми отын шудомы, кырӟаломы, но «Эктоника», Алнашын радъяськись «Эктоника» дискотекаын билетъёсты утыны быгатоды, эшъёс. А 17 мая в клубе «Пепелац» недетские игры Вероники Ваулиной.